Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei twnriu da re. Asai November tarik 18 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, November tarik 17. Doon International School, Dehradun khou Sunday, November tarik 16 nungc tatkei kanmei chanei tangmei editions Dehradun Literature Festival khou Rainforest Club Tamenglong khang Guardians of Himalayas Award kum 2025 tii kan the. Kumna mi tuang award tei RCT founder Dr. Chambo Gonmei khang tiilou kan tuang e. Guardians of Himalayas Award hei Dehradun Literature Festival rui reymei swna environment ta ngak bammei nunc khang tiipat kan tuang e. Kumna mi tuang award hei RCT rui reymei swna mphang kan tuang e. Mi tuang award hei charai khatni phuam nunc rui environment ta guardianship swna ngaklou khang taanv ranvna taanc bammei nunc ta chakhwang swloumei swna tiipat kan tuang e. Mbuna Guardian of Himalayas Award hei India lungc khou charai khatni institutions rui kaniw tuang taanv thay hianmei hamhmei thei kaniw tuang leadership paan rui humanity khatni nature, culture khatni conscience, growth khatni gratitude ta ngaklou bammei nunc ta chakhwang swloumei swna tiipat tuang e twna official statement tei rui tithay kan e. Dr. Chambo Gonmei khang mi tuang award tii kanmei tei environmental conservation khatni preservation khou mansei azuh rui lay nzei nuhmei taanv talou kanmei khang ta tii kan tuang e. Rainforest Club Tamenglong rui thingngauh numbang khouringh khatni nruayna ta ngaklou khang taanv ranvna taanc bammei ti hei thaylouna mi tuang award tei tii kan tuang e. Tamenglong, November tarik 17. National Legal Services Authority bang khou District Legal Services Authority Tamenglong rui langna One Day Legal Awareness Program Chingkhiulong Ward number 5, Tamenglong District khou tatkei kan the. Legal awareness tei Manipur State Legal Services Authority rui machuangloumei bang khou tatkei kan tuang e. Legal awareness program khou tei resource person Gaikhangdai Pougangmei, advocate rui The Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizen Act kum 2007 tuang topic khou salou kan e. Kumna resource person Irangwang Newmei, advocate rui Fundamental Rights and Duties under the Constitution of India khou salou kan e. Legal awareness mung khou tei kadai swna gansu gandai nunc, pui nunc khatni public leaders azuh rui guang kazauhlou kan e. Kumna kamung khou tei interaction session ni nailou kan e. Imphal, November tarik 17. November tarik 16 nung The Sangai Express khou Kuki-Zo MLAs nunc rui popular government form sw khang latding la the twna hipat kanmei lat bam ta United People's Front, Kuki National Organisation khatni Kuki-Zo MLAs nunc rui alatmei cham di twna nuh ni makmei ndauh dat kan the. Kumna mi tuang headline nunc tei mansei nunc ta chai alat khang swmei taanv di twna sa kan the. UPF, KNO khatni Kuki-Zo MLAs nunc rui The Sangai Express khou hi kanmei cham lam sa nthan pat dat kanmei khou Popular Ministry khou kazauh khang latding la kanmei tuang mak ge khatni guang nimei ganv khou ni kazauh nimei lat bam salou kanmei tuang mak ge twna sa kan e. Kuki-Zo MLAs nunc theilayna kaniw rui mi kumhmei meeting khou tei kazauh kan tuang mak ge khatni mi tuang lam khou resolution adopt swlou kan tuang mak ge twna sa nthan pat kan e. UPF, KNO khatni Kuki-Zo MLAs nunc tuang statement khou tei mi tuang report tei mansei guay ta zay alan khang khatni kazi rap makmei khou confusion tiipat khang swmei taanv de twna sa kan e. Tamenglong's Got Talent Season 5 tuang audition hei December tarik 6 nung Mini Amphitheatre DC Bungalow khou tatkei puni. Grand finale rui December tarik 17 khou rui 19 kum 2025 khou tatkei puni. Registration form hei Varuj Hava, Veterinary Gate, Tamenglong khatni Happily Scoop, Apollo Bazar, Tamenglong khou mphang puni. First prize khang dangka 5,000 with certificates, second khang dangka 25,000 with certificates, khatni third khang dangka 10,000 with certificates. Last date of registration hei 1st December kum 2025. Mbuna thaylou nimei guay rui 9436813877 khou alamlou nuh e. Hamhmei thei orange_festival_Tamenglong Instagram page khatni lamlou nuh e. Tamenglong, November tarik 17. Tamenglong Block Congress Committee rui organize swna guang punimei November tarik 19 Wednesday kalan khwang 12 kaimei ganv khou Tamenglong Lower Ground Multipurpose Hall khou joint organizational meeting and interaction tatkei puni twna BCC Tamenglong tuang cham rui tithay kan the. Mi hei Hills Tour program swna tat bam tuang e. Kamung khou tei Christopher Tilak, Secretary AICC, in charge Manipur khatni K Meghachandra Singh, MLA, President MPCC Manipur kanei rui Tamenglong guang puni. Hei zaeng rui Tamenglong 53 AC khou lungc bammei nam tuang kapi kaka swmei khatni headquarter khou lungc bammei intellectual, CSO leaders, women wing, social workers, well wishers kaguayna ta guangna kadam laalou padiu khang BCC Tamenglong rui zaenghuayna kabai kan e. Imphal, November tarik 17. Relief camps khou bammei internally displaced person nunc rui zaeng 10 November tarik 21 khou rui kahouna tatkei nimei Sangai Tourism Festival ta kahaw makmei protest hei November tarik 20 khou rui kahouna zaeng district nunc khou tatkei khang plan sw bam the. Rajendra Singh, Vice Chairman, Committee of Protection of Meitei People rui state tuang authorities nunc khou Sangai Festival tatkei makmei ma khou rih pak tat bammei nunc ta kaniw kai ti han dat khang priority laalou o twna demand sw kan the. Tingkum kanei tang annual Sangai Tourism Festival tatkei khang sw bammei khou hei IDPs nunc ta resettlement swlou rey khang khatni highways guay khou free movement tiswlou rey khang demand sw kan the. Government rui December ma khou IDPs guay ta kaniw kai ti han dat khang promise swlou kan tuang e tiki asai nganvna steps khatna sini sinthaulou makna bam e twna pian makmei ndauh kan e. Kumna IDPs guay khou mi tuang boycott ti hei machuanglou khang ni appeal sw kan e. Manipur tuang latlu rui tingkum kanei nthaklou kanmei tang asai luan tatkei nimei khang hapta Kangjeibung khou kabam chamdan kahouna bam the. Kumna kabam kasiamh bammei bam khou tei state khatni central security forces rui ngakna taanc kei bam the twna cham tei rui tithay kan e. Tamenglong tingnai luan, Matuibu tarik 18 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 19 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.